Good morning, comrades Malawian. Kwina kulikonse kumene muli, takulandirani. Lero ndi tsiku lina pa 12 August 2025 pamene tikuyandikira matsiku azisankho pompano pa Youth Today Ambassadors. Muli ndine Marvelous Kenala kuchokera ku bwalo lija la the University of Hard Knocks. Apa bwalo sakuchoka, tilipo mpano apa bwalo sakuchoka. Tikupitirirabe kukambirana makamaka kuwunikira ndi kuyankhula mwachindunji, kuyankhula mosaopa, mopanda mantha, kuyankhula mosafoka komanso osatutumuka, kupereka maganizo abwino, maganizo anzeru pa nkhani zosiyanasiyana maka zimene Amalawi tikukumana nazo. Pano tikuwunikira makamaka nthawi ino ya zisankho, tiwunikira zimene zipani zikuyankhula, zimene ma presidential candidates akuyankhula, komanso ndi nkhani zina zosiyanasiyana zimene zitha kumanga dziko la Malawi. Kumbukirani kunena kuti ifa Youth Today Ambassadors ndi forum komanso ndi bwalo lija limene timakhala tikukambirana makamaka poonetsetsa ndi kufunisisa kukhala ndi utsogoleri wabwino komanso kukhala ndi tsogolo la achinyamata owala makamaka dziko lino la Malawi. Dzulo timawunikirana pamutu onena kuti umene Right Honorable Atupele Muluzi amenenso ali president wa chipani cha UDF zimene anayankhula pamene anali ku Mangochi kaya Machinga mwachidule akadali ku Eastern Region. Tikadali pa nkhani yomweyo lero tikuwunikiranso pa mutu wina kunena kuti tili pa chindunji komanso chuchuchu wa zimene akupitirira kuyankhula ma presidential candidates ndi zipani zawo zosiyanasiyana. Tipitirira kuwunikira zimene analankhulabe Right Honorable Atupele Muluzi, president wa chipani cha United Democratic Front, pamene akupitirira kucheza kupangisa misonkhano yokopa anthu ku Eastern Region. Kumbukirani kunena kuti United Democratic Front mosogozedwa ndi Right Honorable Atupele Muluzi azayima nawo pa zisankho ngati presidential candidate wa chipani chimenechi cha UDF. Tikazawasankha ndi amene azakhala president athu kuyambira pa 16 September kumapita mpaka 2030. Mwadzuka bwanji. Mutu wathu lero tikambirana pa nkhani yonena kuti Right Honorable Atupele Muluzi akadali ku Eastern Region komweko anayankhulanso kunena kuti kuvotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndekuti mwavotera Mai Jane Ansah. Nde anapitirira kunena kuti Mai Jane Ansah simukuwadziwa, Amalawi sakuwadziwa. Kodi munthu ngati ameneyu tingamuvotere? Anayankhula zimenezo akupitirira kucheza ndi Amalawi osiyanasiyana. Now funso nkumanena kunena kuti mmene anayankhula za Mai Jane Ansah tonse tikudziwa kunena kuti Mai Jane Ansah ndi running mate wa chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Nde anayankhula iwo ndi presidential candidate komano anayankhula za running mate wa chipani cha DPP. Funso nkumanena kunena kuti Atupele Muluzi, Right Honorable Atupele Muluzi nawonso ali ndi running mate amene ali Dr. Lex Kalolo. Now funso nkumanena kunena kuti
kodi pakati pa Dr. Alex Kalolo ndi Mai Jane Ansa amene ali odziwika mu dziko muno ndi ndani? Funso nkumanena kunena kuti Atupele Muluzi anena kunena kuti Mai Jane Ansa si odziwika mdziko muno, Mai Dr. Jane Ansa si odziwika mdziko muno, kaya ndi Pandale basi ndi munthu oti sakudziwika. Kodi pa iwo running mate wawo ndi Dr. Lex Kalolo, kodi pakati pa Mai Jane Ansa ndi Dr. Lex Kalolo, pakati pa anthu awiri amenewa amene ali odziwika ndi ndani? Chifukwa onsewa ndi ma running mate. Number 2, Mai Jane Ansa ndi mzimayi amene ife mangati mabungwe omenyera ufulu dziko la Malawi ndi mabungwe ena onse timalimbikisa kunena kuti azimayi azisankhidwa maudindo osiyanasiyana. Kodi pamene pa Right Honorable Atupele Muluzi ali mmodzi olimbikisa kunena kuti azimayi azisankhidwa maudindo osiyanasiyana mdziko muno? Nanga iyo ngati president wa chipani cha UDF atazawina pa 16 September ndi wokonzeka kuzasankha azimayi osiyanasiyana maudindo osiyanasiyana akuluakulu mdziko mwathu muno? Kodi pamenepa sitikuona kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi akuphera azimayi ufulu? Kumbukirani kunena kuti maganizo anu zoyankhula zanu ndi zofunikira kwambiri. Kumbukirani kunena kuti pano pa Youth Today Ambassadors sitilola kupereka maganizo athu mopsa mtima kapena motukwana kuti tatukwane Right Honorable Atupele Muluzi, kapena tatukwane Dr. Alex Kalolo, kapena tatukwane Mai Jane Ansa, kapena tatukwane Professor Peter Mutharika, kapena tinene zonyoza zina zilizonse. Tingopereka maganizo athu mwabwinobwino mosapsa mtima. Kumbukirani kunena kuti sikuti mukapsa mtima ndiye maganizo anu akhala olondola kapena akhala anzeru. Ayi, timangoonesa kupanda nzeru, chifukwa izi zimene tikupanga apapazi ndi tsogolo la wina aliyense Malawi. Akazawina Professor Peter Mutharika azakhala president wa wina aliyense, ndipo Mai Jane Ansa azakhala vice president wa Malawi onse kuphatikizapo a UDF, wa MCP, APP ndiye naotero. Akazawinanso Dr. Atupele Muluzi azakhala president wa wina aliyense Malawi muno kuphatikizapo inu ndine komanso awo a DPP komanso awo a UTM, PP, MCP ndiye naotero. Ndipo vice president wa dziko lino azakhala ndi Dr. Lex Kalolo, azakhala vice president wa dziko la Malawi wa wina aliyense. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ine Marvelous Kenala pompano pa Youth Today Ambassadors, koma kuyankhulira ku bwalo lija la the University of Hard Knocks. Apa bwalo sakuchoka, tilipo mpano mpaka pa 16 September. Chilikati kwipi kuyankhula pa chilungamo, kuima pa chilungamo, komanso kuyankhula mopanda mantha. Have a lovely day. I love you all Malawians. Kumeneko kunali kulankhula kwa bambo Marvelous Kenala kuchokera ku Youth Today Ambassadors kufunsa funso kunena kuti olemekezeka Austin Atupele Muluzi akamalankhula pa msonkhano kuti Mai Jane Ansa sodziwika kuno kwathu ku Malawi, kuti pakati pa Mai Jane Ansa ndi running mate wa chipani cha UDF Dr. Lex Kalolo odziwa kwambiri kuno ku Malawi ndi ndani. Komanso iwo akufunsa kuti Atupele Muluzi pa nkhani yokhudza ndi gender equality imene manena kuti tidziyika azimayi m'maudindo ofunikira a chitukuko cha dziko komanso kayendetsedwe kaboma, iwowo akadzakhala pa mpando adzapanga bwanji pa nkhani imene chifukwa choti ATP aonetsa kale kuti iwowo ndithu they are committed to gender equality powasankha Mai Jane Ansa ngati running mate. Temusanachoka Malawi mwenje zowezi timangofuna kuti timve maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.